Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru enda entu nyamai idung tu tak renga-renga asai iya ka penda nguji metu ngenataika cherita ngagai kita. Nyadi udah tu legi enti empai entu nyamai au nganti ke nyamai ga becherita baru au. Nyadi sekali tu pajak meh kada ke udah berengkah. Nyadi endang baka ke ngelama tu aku sigi tetap ngenatai kediri becherita merindang kita seagi agi bisi peluang nyadi tu bisi metu nya nya ulih ngenatai ke dua iti cherita sehari tu. Nyadi ngarap kita chukup teperindang meh ngena cherita ke dikenatai ke nengah Dian Linang Channel tu. Nyadi ba channel siti nyin au nganti unggal aku ngirum tampung cherita baru laban sekali aku macha dua tusun ke dikirum ke lalu ambi iya. Nya kebuah da tagang-tagang aku ke ba nyin. Nyadi ne majak ke ba ditu dulu. Nyadi ngambi kitai kena balat enda masau peluang kena becherita. Nyadi aku terus ka nampung ke kita cherita tinggi. Ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 cherita tu dileka ka aku naka sida tuai rumah rancak. Nyadi ke ngempu aum tu ukai tuai rumah rancak tang iya mesti enggau debai orang dia. Bala sida tuai rumah changgan, chaung. Bijam kenu ko cherita iya ke begiga ke orang nyaup sida ngetan ke menua ba rantau panjai. Laban ari mulut Satin enggau Giang bisi sida tetemu ke orang ke tau dikarap pia deko iya. Nyadi orang nya benama Tinggi nyadi sida iya udah datai ba. Rumah sida tinggi ka ngemai minta tulung tinggi ngetan ke menua. Tang bisi penanggul sida tinggi dia enggai nyadi enggau sida maya tu laban agi ngulit ketuai rumah sida iya, iya ke mati sakit mati kira mati ukai mati ngayau meh tu deh. Tang nya dulit sida iya setarang nyadi. Empai ka ba apai tinggi layau enggau sida iya kin agi bebasa kulit nya. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita bala sida changgan sida chaung sida bijam nganti sida ke udah ngetah ulit sanggup sida iya nganti nya deh laban ari kena bulih anti aja kada ke udah tetemu ke orang ke tau deka arap pia deh ko. Tang rangkal tinggi nya dipeda endang sigi amat tau deka arap utai ke empai temu sida iya. Amat kena nya ulih deka arap ke laban tinggi tu agi agi biak deh. Kenu ko biak tinggi tu ari sida ke bukai dia. Nya kebuah empai nemu iya nya ke tau deka arap. Nyadi siti amat mayuh antu pala ke ba ruai sida tinggi tang ba sida iya meda apai tinggi kering ga umbas iya rangkal tudah layau lalu pengering pan bisi dipeda. Nadai meh sida nyangka nya ke ulih tinggi sigi kira sida iya ulih layau. Pala ke mayuh nya. Tang orang ke becherita enda sigi madah ke nya ulih tinggi seduai apai iya tang tinggi ke mayuh. Nyo nama ne nganti meh sida iya. Nganti ke udah ngetah ulit. Kenu ko cherita maya sida ke nganti orang ke ngetas ulit nya. Lain ulah. Tinggi tu. Laban iya meda tuai rumah rancak bisi enggau dia. Iya ka ne nemu ulah iya nya nentu manah suba. Iya lalu bejaku enggau sida serumah dia berandau kediri. Nanya ka tanyu enti bisi enda manah ngeregal tanyu tangga madah magang kada bala ke mayuh ditu. Awak ke enggau kitai besaup. Begaga utai sida ngemai minta tulung kitai. Nyadi tu enti bisi utai kitai enda manah semua minta tulung sida iya. Pia deh ko tinggi nanya sida serumah. Tang betanyu sida serumah dini bisi jai. Sekumbang sida tinggi ke dia pama utai enda manah sigi dibai tinggi nya ganti magang nadai utai jai. Kenu ko cherita tang taja meh kinya hari siti tinggi lalu bejako. Ba sida ke mayuh dia. Nyadi sehari tu pia deh ko tinggi laban kitai ke empai bisi tuai rumah nyau lumba lumba aku tu dipeda kita bejako. Udah tuai rumah kitai ke nadai ukai aku tu ka nukal ka nganti iya tang ka ku enda bejako. Nyadi patut ku utai tu disebut. Pia deh ko tinggi. Nyadi aku meda tanyu kitai ke ba rumah kitai tu enda entu tan nya enti bala datai magang maya ke ngetas ulit tu ila. Nyadi aku engka ngemai kita nukar nya sebedau ke ngetas ulit. Takut ke orang ke ari rumah aki belalang ari rumah remang bisi datai magang ila enggai ke tanyu tak runtuh malu kitai. Nyadi enti ulih pengila aku ka ngemai kitai serumah tu begiga ke tebelian nukal iya ke enda tan nya. Pia deh ko tinggi bejako enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita sida serumah nyu betelengap. Ninga utai ke sebut tinggi laban meda tanyu nya agi tegap. Tang taja baka nya laban tinggi ke ngemai orang endang pechaya ke jaku iya titih ka aja ka meh sida iya. Nya nama deh hari siti sida nebai tinggi nurun begiga ka tebelian kena nukar geregal tanyu. Kenu ko nya nurun sida iya malu ga bala sida Changan sida rancak Chaung Bijam Satin Giang kenu ko. Laban ke diau dia minta tulung orang. Orang nya bisi pengawa enda patut sida enggai nulung nyadi enggau pun sida nulung. Sekali kenu ko cherita tak dep rekas tebelian mayuh laban nya tu ukai nukar siti tanyu tak rumah panjai nya. Tak dep rekas. Tinggi. Siti-siti tebelian. Kenu ko cherita besai umbas iya. Nyadi debai sida berangkut meh nya. Tinggi lalu madah sida iya ngemai ngangkut nya. Haa. Ooh nama deh umbas iya pemesai perekuh uhh perekas tebelian nya. Enda ga tinggi ngaga nya kelalu besai endar. Kira iya ulih-ulih san. Siku-siku iya agi tiga batang, empat batang tebelian ke memesai lengan agi lantang. Sida iya ngesan. Nyadi nya tak dasuh iya san bala sida changgan, sida chaung. Bendar sida iya ngesan tebelian. Iya pama empat lima iti. Umbah san iya mesai lengan tauka mesai betih. Kena nukar geregal tanyu nya peda kita ulah tinggi. Ooh ka orang enda ngesan malu ga laban ku minta tulung san amat tebendar sida iya. Nyadi tebelian ke dame sida dia enda nentu chukup tanyu sida iya. Kenu ko nyadi tinggi enda enggau ngesan maya nya. Haa enda enggau sida ngesan laban nadai tebelian nganti pegila ka beramu baru ngiga tebelian pia deh ko. Nyadi nyu amat tak pedih amat isi sida ngesan nya laban tinggi umum mai pemerat nya deh. Tinggi nyamai meh nyebut aja. Nyadi orang ke ngemai sida iya nya ke ka enda ngesan malu sida Satin Giang Rancak Changan Chaung enggau Bijam. Orang nya ngesan utai ke diperekas tinggi. Nyadi tinggi ari belakang ketawa-ketawa. Kenu ko cherita. Nyadi kira setengah udah ditanyu sida iya maya nya. Nyadi tinggi ari siti ngemai sida nurun baru ngiga tebelian ke bukai. Nyadi sida nurun baru. Iya meh datai betanah kenu ku cherita bulih sida tebelian lalu betanchang tinggi bekenya baru. Haa. Nyadi sekali tu besai agi dep perekas tinggi deh. Enti kemari lima iti sehari tu enam perekas iya. Nyadi meda bekenya. Tinggi lalu nguji ka ngangkat ke nya dulu kenu ko cherita enggai ngelak ke orang meh. Tang tinggi tu sigi ngaga diri. Nyadi tedangkat ke tinggi sepi tak terangkat puting mimit tena alah leka ke baru orang meda magang. Enda alah aku tu ati beketu. Bah sapa kitai ke tegal agi nulung ngesan tu meh pama ga tu. Nyau asai ka tebira ka tekentut ku ngesan tu ngangkat ke tu pia ku tinggi. Kenu ko cherita. Nyadi malu bala sida Changgan deh tau rumah Changgan tau rumah Chaong lalu sida iya menangkup nya tinggi lalu tuchum-tuchum ke belakang. Dini nya ka enda alah iya ukai baka nya utai kesan tinggi tu tang mah iya sigi ngaga diri iya enda sigi ka nemu sida tuai rumah rancak tau deh enda sigi ka pedih iya nya jera iya. Pia deka ati tinggi tu laban sida udah dulu jai. Ya. Yo nama deh san sida amat tak pisit ngetu ngangkat ke enam iti batang tebelian de perkas tinggi enta deh. Kenu ko nyadi maya sida ke ngetu tinggi nemu ngelalai-ngelalai kediri enggai semak nya. Sida ngetu dia semina tinggi bejaku lelak ngetu ga unggal. Aya, anang majak ke iya. Agi panjai ga hari tu. Pia deh ku tinggi nyadi ka nukar kita. Enda alah ke iya tadi udah nguji. Enti alah enda ngelak kita. Pia deh ku tinggi. Ya. Nyadi kenu ku cherita sida iya ke ka ngemai tinggi nya kin tadi lalu bisi sida mansut ke jaku enggau sida dia empu tang enda minta dinga orang ke ba Rumah rampal nya agi sebut rumah rampal tu. Bekeni ko tuai rumah rancak Satin Giang ngarap orang ke nama tinggi tu. Peda kita kitai ulih san tu perekas tebelian tu. Iya tak enda tebaik ke tu. Tang nya utai ke dikarap utai ka disabung. Pechaya kita. Pia deh ko bala sida iya berandau. Ih. Titih ka aja. Bayak ke ulih bayak ke enda. Enti enda ulih iya ga mati din ila laban orang ukai nya kitai. Laban iya ke sigi dekarap iya pun sabung kitai. Pia ku sida ke bukai. Nyadi enti iya ulih manah enti iya enda ulih kapa enda mati kitai rari. Pia deh ku sida iya. Nya sebaka enggau runding tuai rumah rancak. Angka sida tu nyau pedih ati dasuh tinggi ngesan tebelian lelak nya. Nya sida nyu datai jako munyi nya. Nyadi angkat sida ari nya san datai derumah chukup udah nya. Kenu ko cherita tebelian nya tinggi enda ngesan gaga enda tinggi deh. Nyadi nama deh iya meh enda lama udah tanju degaga magang ulit pan nyau chukup maya muai iya dia sida bela ngangau ke orang ari rumah belalang rumah remang datai kia magang. Amat mayuh orang datai kenu ko nyadi maya ke ngetau ulit nya udah tembu ngetau ulit nya baru sida iya nanya sapa orang ka enggau ngetan ke menua rantau panjai nya ila. Nyadi udah ulit tu diketas kami ka. Ngemai kita ditu kin. Pia deh ko bala sida iya. Nyadi mayuh enda bala ka laban enda sigi. Amat berani sida tu. Orang ke nembiak baru sida lumpuh ka ngagang ari rumah belalang nya. Bala sida jabing ka meh nya sida undah. Pia mega orang ke ari rumah remang. Nyadi iya ke ari rumah rampal tu kenu ko cherita. Tinggi enggau apai sika enggau sida kimbi mayuh sida ka enggau deh. Laban orang ke bepadah endang ngetu ba sida malu sida ti enggai. Nyadi nyebut diri ka enggau magang ka empai ni semaya nurun laban malam nya ka ngetau ulit. Aa nyadi udah semua dintu nadai pengawa agi nya baru tinggi bejaku enggau bala sida changgan. Nanya ke ni maya manah dok kitai mupuk. Pia deh ko tinggi eh nyadi kami tu ni ko kita laban kami ke minta tulung dia ne maya kita lantang dia meh kitai kin. Anang aja kita enda enggau kami ngai ke kami tu lebu orang din ngarap kami bepadah kita kitu. Pia deh ko. Sida changgan bejaku enggau tinggi. Nyadi mayuh agi meh sida nyuka enggau magai laban tinggi bisi enggau ka orang nadai orang nyebut empu enggai pama tinggi nya enggau. Nyadi nyau mayuh reka enggau nya baru pengarap sida changgan chaung bijam lalu bisi endar. Au sema kitai tu alah laba orang iya kitai ngemayuh tu baka meh. Sema tinggi te enda amat kering. Ba bisi meh tu mayuh bala tu ati baka nya nyau beterauh madah diri ka enggau pia deko sida changan bejako kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh enda lama udah nya kira meniga hari mupuk pia deko tinggi madah ka nyadi amat udah pulai ngetau ulit nya bala orang ke bukai nya ari rumah belalang enggau. Ari rumah Remang datai magang ngagai rumah Rampal kia. Empai tukar tu rumah sida ke mati tu deh. Nyau dulu sida tu nurun laban pengawa ke ngesah sida jangan chaung bijam tu kenu ko berat nal enggai nyadi enda dadu ke enggau lengkas. Pulai renyin baru ka nukar ngiga orang ke patut nyadi tuai rumah sida nganti Rampal. Nyadi nama deh udah chukup maya. Orang bela datai magang mupuk bejalai ngagai rantau panjai nuju menua rantau panjai kin. Kenu ko cherita, nyadi maya sida ke pulai kin Tuai Ramai Rancak laban ke sigi ka ngering diri belama sigi dulu nyadi enggai jauh Satin enggau Giang tu sigi nangkan iya laban dua iko nya manuk sabung iya lurut udah mati suba. Nyo nama tangkan sida changan sida chaung sida bijam tak bejalai meh sida iya kenu ko jalai nyamai ne laban ke udah de pantap sida iya kayu akal maya sida ke mansang suba. Nyadi pulai tu nyamai meh. Nya nyadi pejalai sida iya nadai bisi meda tinggi nunjuk kediri kering laban endang semampai dudi belama bejalai enggai nyadi dulu laba orang ke ngemai jalai nya dulu kenu ko nyadi mayuh merunding sida amat ke enda tinggi tu ulih enggau ngetan ke menua peda kitai ba pengawa kitai ke nukar tanju sida suba kitai udah meda siti nyadi tu maya kitai ke bejalai. Mulai kediri ngagai menua kitai ba rantau panjai. Nadai meda iya bisi nunjuk tauka madahka pengering iya. Berasai kitai enti tak rumbau utai ke dibai kitai tu pia deh ko bala sida changgan bejako enggau sida sama sida. Tang sida iya tu betusi bejako ukai tak terang-terang nyebut munyi aku ke becherita tu enda betusi kediri empu. Nya meh utai ke disebut saut bala ke bukai. Nadai ku enggau, enti iya enda tetan ke rumah enda tekeringka kitai. Kapa ne iya mati laban munsuh ga. Tang enti tetan ke menua kitai, nya pulai ke penguntung kitai dudi hari pengila lusa. Pia meh saut, nadai saut bukai. Nyadi te enda berasai kenu ko cherita sida lalu datai ba. Menua sida ba rantau panjai din. Nyadi sida tu diau ba rumah rancak. Uhh diau ba rumah rancak. Nyadi maya ke diau dia orang ke bukai bela ngenatai kediri kiak magang nyambut penatai bala orang ke dipadah sida iya tadi. Nyadi orang ke berati amat mayuh ngan nyadi enda mayuh tu rumah belalang sampal enggau bisi ke tinggal ke nyaga rumah. Rumah rampal nya sampal bekenya ga enggau rumah remang. Nya ukai tinggi aja ke dipadah. Nyadi tinggi enggau apai sigi enggau. Nyadi mayuh orang betanya ke ni bagi orang ke nama tinggi iya ke dikarap ke dia. Nya nya sida nunjuk orang ke nembiak ke tunjuk. Apu nya iya pia rangkal nya amat manah besai tang meh keni enda empa iya nya deh. Pia deh ko sida iya betanya enggau pangan diri. Nya nyaut mata baka nya sida peda menu bela empai nemu empa tinggi nya. Nyadi awak peda aja meh ila. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita enda nemu bekeni empa iya laban ke empai begulai enggau iya ngayau mulau. Nyadi rita nya kering meh enti utai dipadah ke tuan rumah rancak nadai utai enda alah meh tinggi nya. Tang tinggi nya agi nembiak endar. Pia deh ko. Sida iya. Nyadi nyau kepuas sida ke baum berandau dia. Nguma na ga nadai ga munsuh bisi nguji ngachau kia jera sida neh. Nyo nyau bisi seminggu meh bisi menujuh hari bala sida tinggi ke udah datai dia. Dia meh orang ke ba menua nya tadi lalu bisi runding laban nadai ga munsuh ngachau maya nya ngumba endar lalu ngemai sida tu ngayau. Kenu ko cherita nyadi terubah tu tak debai sida iya ngayau ngagai menua munsuh nyadi kenu ko kala sida tu udah bebuti enggau pangan diri. Kelia, tu ke selalu bebalas kekadang menang kadang alah begulai enggau orang belaban enggau sida chaung, sida bijam, sida changgan suba. Ukai ke sida iya alah belama. Nyadi sida iya nya nuju rumah agam kenu ko. Enda nemu bekeni sida nemu nya rumah agam. Engka bisi munsuh ulih sida suba ke bisi nyebut kini engka nya utai tangkap orang enda kitai nemu. Menua nya rumah agam. Nyadi sida ka nguji ngemai tinggi tu ngayau kia. Enda sida nyebut orang bukai laban orang ke dikarap ke disebut sida rancak sida satin giang endang sigi tinggi. Nyadi nama deh engka sida ke ba menua nya baum magang ngemai ngayau ngagai rumah agam ti. Nyadi ka meh sida iya. Nyadi nadai betangguh lama kira dua hari puang ketiga iya sida iya nurun ngayau. Laban perengka endang sigi semampai bisi. Nyoo tak bejalai meh sida iya ari rantau panjai nya nuju ngagai menua sida agam gin. Nya enda nemu ba ni lah menua munsuh tu. Kenu ko tak bejalai sida. Baka nya ga sida iya bejalai tu kira bisi menujuh lapan hari. Enda jauh meh nya. Sida iya lalu datai ba menua munsuh. Nyadi kenu ko cherita bisi siti bukit ke nyamai endur sida nyilik. Ari nya sida madah dini endur rumah ka de tuju sida iya. Nyadi tunjuk sida ngagai tinggi ngagai bala ke bukai tang tinggi ke bendar-bendar de padah ke sida iya. Laban nya ga orang ke dikarap kati ku enda deh padah ngagai tinggi meh. Nyadi au meh ku tinggi. Nyadi pajak ke aja meh pejalai. Enti nya utai ke tuju kitai kiya meh pia deh ku tinggi. Nyadi udah sida nunjukka menua munsuh iya ke ka tuju berengkah ari sehari nya tak tinggi belama suah sida dulu nuju tunga kiya laban nya udah temu nya ga orang ke dikarap nyadi ketuai sida iya tinggi tu. Kenu ko cherita nya iya meh uma sehari sida iya lalu datai ba endur ke patut endur sida iya ngetu. Laban enda tau danjak semak endar chukup endur ngetu dia. Nyadi nganti hari ke malam kitai ngabas pengerapit rumah munsuh pia deh ko bala sida iya. Amat ngetu dia sida iya. Iya mari malam kenu ko cherita sida iya lalu ngemai tinggi ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi orang ke enggau ngabas pengerapit rumah munsuh iya nya tuai rumah Rancak, tuai rumah Changan, tuai rumah Chaung enggau tuai rumah Bijam. Empat sida iya ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi tinggi endang sigi dasuh sida dulu belama kenu ko cherita nya. Tak bejalai meh sida iya datai ba rumah munsuh. Dia meh tinggi beratika pengerapit rumah munsuh nya. Umbas iya dipeda sida rapit rumah munsuh nya. Nyadi nadai entu mayuh jaku kenu ko cherita sida lalu nikal udah meda pengerapit nya. Nikal ngagai bala mayuh. Orang lalu nanya Sida empat nya tadi ukai sida empat lima sida iya. Kati ko gaya rumah munsuh ke nabas kita rapit. Pia ku sida ke tinggal nanya tinggi laban tinggi tu ke dulo kenu ko bala sida changan sida bijam chaung rancak. Bela dia magang tang tinggi ke nyaut. Apu. Tusah amat aku berati ke rumah nya. Tak nadai endo nselit. Rapit amat enggai enda nengah mua kuta enti mansang kin. Pia deh ko tinggi. Enti iya baka nya pedih kitai ka masuk kediri kiya. Mayuh ga udah endur aku ngayau ngelama tu. Nadai kala meda kuta munsuh bangat ngerapit nya. Pia deh ko tinggi tu. Tusah endar laban tu. Pia deh ko tinggi nyaut. Sida ke nanya nya tadi. Nyadi bala orang ke ari rumah belalang iya ke enggau sida rampal serumah nya enggau rumah remang alit ne ati ninga tinggi nyebut rumah orang nya rapit enda kala meda rumah ke ngerapit nya. Dini ne alit ati deh tinggi tu nadai nemu utai ke rapit tu. Tang dia iya madah ke nya rapit. Nyadi pia ga sida changgan Sida chaung, Hah. Bekeni ku ngarap ke tu. Utai ke bekenya depadah ke rapit amat enda kala meda rumah ngerapit nya. Enti sigi raja berani nadai ga nya tau dikumbai kelalu rapit iya ke bekenya. Pia deka sida tu bejako. Tang tinggi ke dikarap kitai tu rumah ke bekenya dipeda depadah ke rapit amat. Hah. Berasai kitai tu legi deh. Anang ngandal ke iya agi enti baka nya. Tak ngandal ke ngering ke diri empu aja. Pia deh ko sida iya bejako. Enti iya nya orang ke kering tegal enda patut nyebut rumah ke baka nya padah ke rapit. Pia deh ko bala sida changgan, chaung bijam tak dikemula ke tuan rumah rancak. Kitai tu Satin Giang. Pia deh ko sida tang nadai ngawa. Baik kalah baik enda iya asuh ke dulu niki legi. Maya ngalah ke rumah. Kitai ga lebu ngarap ke ngambi berapa jauh nya enti nyu kurang lebih baka kitai tu. Pia deh ko sida iya bukai. Nyadi leka kitai sida ke bukai nya nyelai endar deh utai ke disebut tinggi. Diatu kitai nyu ngenang sida tinggi semenua din. Ninga tinggi ke nyebut mui nya. Eih enda kala tinggi tu nyebut utai ke ngerapit nya. Ti iya madah baka nya amat tusah kitai tu. Pama tinggi nya madah rapit. Mayuh rumah udah dalah kitai ngelama tu. Rapit meh nadai meh nya laban iya tang sekali tu iya nyebut nya rapit berasai kitai. Enda tau enda ngadang amat. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita nyadi meda baka nya dia apai tinggi layau lalu mansang ngagai tinggi nguma naga ngabas pengerapit rumah tadi tak enda ngemai layau sida iya. Nyadi layau lalu nanya anak iya nama nya igat amat rapit peda dangat baka ni ko gaya nya. Pia deh ko layau nanya anak iya. Ih. Dini nya bisi rapit apai. Aku ka nguji sida iya meda sida iya bekeni ko gaya sida udah ku madah ke nya rapit. Pia deh ko tinggi bejaku enggau apai iya. Enti enda kelalu enggai ke kumbai orang masu diri tua aja apai ngalah ke rumah nya ambih meh nya. Tang enggai kumbai orang bangat kelalu ninggi kediri kitai ga debai orang nulung orang sepatut kitai ke nulung tu ngelak sida iya dulu kitai mantu aja tang sekali tu peda aku lain tang andal ka aku. Pia deh ko tinggi bejako enggau apai iya tai anak. Nadai ngawa nya ga bala bansa kitai sida ke minta tulung ngandal kitai. Nadai nya salah deh enti utai nya alah kitai. Enti utai enda alah kati ku enggau tang amat sida besama enggau kitai besaup. Anang ngerari kediri. Maya ke bepatap, maya ke bebunuh. Pia deh ko Layau bejako enggau anak iya tinggi. Eh, nadai utai ke lari ga enti utai ke bekenya apai. Ukai bekenya ke laban kitai ngelama tu. Aku tu ka meda gaya sida iya enti ku udah madah ke nya rapit. Bekeni ku pendiau sida puchat ke enda. Ka kena sida enggau kita niki kin lagi. Pia deh ko Tinggi bejako enggau apai iya. Nyadi meda baka nya senang amat ati apai. Orang bukai enda nemu. Apai aja ke dipadah ke amat amat. Nyadi sida serumah iya sida semenua enda nemu kumbai amat rapit. Nama agi sida rancak sida changan chaung bijam. Kenu ko cherita. Enda mupuk tusah ati sida iya laban raja berani ke dikarap ke sida iya madah nya enda enda entu ulih rapit. Tang sida tusah ati jam kitai pan nemu men tusah ati. Laban aku tu enda entu nyamai nya jampat enda tusah ati. Peninga nyadi cherita tinggi ba tusun ke 19 leka ke ditu dulu au nyadi tusun ke 20 meda baka pengila ati tu nyu bisi berinsul nyamai ngenatai ke ngagai kita tu nyadi sekali tu tinggal ke ditu nyadi arap kita teperindang lalu gerai-gerai selalu mujur dalam semua pengawa. Nya aja ari aku terima kasih peninga.